Ag subsubliti kang runaan adamag. Iti pankarambak ti Pascuacan Baro Atawan, sumagmamano nga insidente ti nilista ti Kalinga Police Provincial Office. Pakiramanan daytoy ti panaglibas ti dua a detainee iti detention area ti Tabuk City Police Station. Kanayunan na detalye paay ni Jezreel Kate Lapisar. Mabirbirok itati duha a detainee a nabigbig ada Andres Benito Jr., 35 anyos, ken Michael Macagne, 39 anyos, agpada aman nalon ken residente ti Bulanaw, Tabuk City, kalpasan a nakalibas da iti detention area ti Tabuk City Police Station iti parbangon ti January 4, 2026. Narummag dagitoy iti December 17, 2025, gapo iti maatap a panaglabsing dati Republic Act 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ken Republic Act 10591 wenno Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Iti initial nga investigasyon maatap a pinutod dati round bar rods ti selda ken limsot da iti railings iti ngato ti concrete wall aging gaanadanon dati umuna akad sa aran ti opisina ken rimorda iti likodan ti estasyon nga agturong iti provincial road. Natasan ng ating buting provincial director na ilantad na yung mga mukha ng mga itong person under public custody na tumakas sa Facebook. Nananawagan po tayo na kapag makita ng mga tao ay kung saan sila nagtato, paki-report na lang po sa ating kapulisan para mahuli sila. Kabayatan na nakailista ti pulisya ti sumagmamano a krimen, kabayatan ti pan nakarambak ti Paskwa iti probinsya, pakairamanan ti robbery, hacking incident ken shooting incident. Ti Kalinga ti addaan kangatuan a bilang ti firecracker ken firework related incidents ken injuries iti rehiyon. Nagbalinmat anayas ti panang sarabo ti Baro Atawan iti probinsya. Kidkid dawan ti pan nakikaykaysa dagiti residente ti probinsya tapno mapagtalinaed ti linak ken kapya iti tawen 2026. Sa mga kababayan nating taga-Kalinga, magtulungan po tayo ngayon na 2026 para manatili yung kaayusan at katahimikan dito sa Kalinga dahil kapag may kaayusan at katahimikan, may progreso. Jezreel Kate Lapisar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.